2001 bisio 7 October o Narendra Modi puila Gujarat ni montri okra wngwi swmai tango. Phasalo aboni 21 bisi pungma sal. Lukurokni chongjak adong wngwi bo bisi 21 pungmani logi logi bini swmai tangma pandani kaisa kwcham video bai mangpili social media o viral wngkha. A video bo puila Gujarat ni montri okra wngwi swmai tangma nukjakha. હું નરેન્દ્ર દામોદરદાસ મોદી ઈશ્વરના નામે સોગંદ લઉં છું ઈશ્વરના નામે સોગંદ લઉં છું કે કાયદાથી સ્થાપિત ભારતના કે કાયદાથી સ્થાપિત ભારતના સંવિધાન પ્રત્યે સંવિધાન પ્રત્યે હું સાચી શ્રદ્ધા અને નિષ્ઠા ધરાવીશ. હું સાચી શ્રદ્ધા અને નિષ્ઠા ધરાવીશ. Gujarat ni montri okra wngwi swmai tongma jorao bo MLA tongmani ya. Yagulo bo Rajkot salthang achukthaini simi chongjakha. Keshubhai Patel achukthai yakarmani yagulo hasteni montri okra wngo Narendra Modi. Montri okrani achukthai achukmani yakulni simi hasteni hamkrairok kaisani yagulo kaisa khlaiwi hamkraini samungno tangwi tongo bo. Bini haphangni samo hamungno chajak baikha Gujaratni lukurok. Phiyaba sak hamyani bagwi bo achukthai yakarwi rwkha. A montri okrani simi ha kotorni montri bokhorok. Sal kolokma romwi hasteni samung tangmani yagulo bo 2014 bisio Bharatni montri bokhorok wngmani bagwi montri okrani achukthai yakarwi rwo. Aboni yagulo 2014 bisini 26 May puilao Bharatni ul 14 montri bokhorok wngwi swmai tango Narendra Modi. Aboni yagulo ulnwi montri bokhorok wngwi swmai tango 2019 bisini 30 May salmario. A salo ha kotorphani tongthaio aphuruni ha kotorpha Ramnath Kovind swmai tangro Narendra Modino. Tabuk ha kotor gwnangwi Modini kwplaini khorang. Bureau Report, Kokkhorang.